Tipra मोथा की पहल पर गरु कॉलोनी बाजार में पार्टी ऑफिस का उद्घाटन किया गया। गरु कॉलोनी बाजार तिपरा मोथा दल का पार्टी ऑफिस शांति बाजार अनुमंडल अंतर्गत गरु कॉलोनी एडीसी गांव में बनाया गया। गुरुवार को एक समारोह के माध्यम से इस पार्टी कार्यालय का शुभारंभ किया गया। उद्घाटन के बाद आने वाले ग्राम परिषद चुनाव और आने वाले 2023 विधानसभा चुनाव के मद्देनजर पार्टी पदाधिकारियों के साथ चर्चा बैठक का आयोजन किया गया। इस चर्चा बैठक के माध्यम से संगठन को कैसे मजबूत किया जाए और आने वाले ग्राम परिषद चुनाव और आने वाले 2023 विधानसभा चुनाव में तिपरा मोथा पार्टी के मनोनीत उम्मीदवार को भारी मतों से कैसे जीत दिलाई जाए, इस पर चर्चा हुई। परिचर्चा बैठक के अंत में ज्वाइनिंग मीटिंग का आयोजन किया गया। इस बैठक में 13 परिवारों के 34 मतदाता तिपरा मोथा में शामिल हुए। दक्षिण जिले के जोनल संयुक्त अध्यक्ष हरेंद्र रियांग ने सभी का पार्टी ध्वज के साथ स्वागत किया। तिपरा मोथा के नेता द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में दक्षिण जिला जोनल के संयुक्त अध्यक्ष हरेंद्र रियांग, पूर्व उपाध्यक्ष गौरीशंकर रियांग, तिपरा मोथा दल ब्लॉक के अध्यक्ष प्रताप रियांग, पूर्व जेल मंत्री मनिंद्र रियांग और तिपरा मोथा दल के अन्य नेताओं ने भाग लिया। तिपरा मोथा दल द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में उपस्थित पार्टी कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह देखा गया। 37 Santri Bazar, chini Potisri VC, aro Garo Colony village o Tipra Motha o 13 family join kha. Abo BJP and CPM ni yak kai 13 family o 34 voter tini Tipra Motha o join kha. Jara onno party ni yak kai Tipra Motha o phainai, chini Santri Bazar Tipra Motha divisional pokho theke chwng borokno belai kheno hambai rwui lasago. Chwng bisas khaio, bodi khe je phai kaham phainai rokno loge laiwi chini buskangni village committee nirbachon no chwng joyjukto khainai. Chini buskangni je demand Greater Tipraland no fulfill khaiwi chini Tiprasa thangsa wngwi, chini Tiprasa joto constitution ni solution laiwi chini future no chwng development khaima chini Tipra Motha ni hoite chwng samung tangwi tongnai. Asa khaio jara BJP khaiwi tongnai, tei saha sani por khe kwbangma tei join riphainai, BJP khaiwi tongnai ba CPM khaiwi tongnai, IPFT khaiwi tongnai rok joto je town jora phaiya kho tongnai rok, ang kabao naphabo chini Tipra Motha thanghani mario phaiwi chini Greater Tipraland ni imang no mukthang khemani jora o jora chwngno pal riphaidi hinwi kabao. Hambai. Tini program o chini abo je colony, sorry, Garo colony, right? Garo colony o chwng phaiya, maya phaiya. Chini onek borshiyan neta, hinkhe to samo. Onek neta kaham kaham. Jeta chini Santir Bazar o je minister wngwi phainai, and chini pura rajyoni deputy speaker wngwi phainai. Boni sara o chini Santir Bazar o tre politically rajnitik bhabe obhibhabok kwrwi. Abo wngkha chini jemon former minister Sir Monindra Reang, chini former minister plus chini deputy speaker Sir Gauri Shankar Reang, divisional ni Pratap Reang, Parimal Reang, Ranjit Reang, Bonamali, Kankan Maharaj Singh, Jenny Debbarma, kwbangma je chini angphayung Surajit Marak, bini Marak area o je program o mono bo onek mane khakchangwi chwngno help khaimani bo panda bo special thanks ani angphayung Surajit no. Chwng joto tini bo jaga o phaimani bo panda chini Tiprasa thangsa chwng bobishoto chwng bo keha baino chini future o chwng swnamnai. Hambai. 2018 সালের আগে আমরা বিজেপিতে যোগ দিয়েছিলাম। সাধারণ পঞ্চায়েত সদস্য হিসাবে আমি 4 বছর অবধি কাজ করেছিলাম। তবে বিজেপির একটাই, ওদের প্রমাণকে তারা সম্মান দেয় না, আর আদর্শ নীতি বলতে কিছুই নেই। তার জন্য আজকে আমি অনেক ব্যক্তিগতভাবে চিন্তা ভাবনা করে আমি আজকে এই ত্রিপুরা মথাতে আমি সামিল হয়েছি। আমি চিন্তা করে দেখলাম, আমার যে দেশে, যে মাটিতে, এডিসিতে আমরা জন্মভূমি, আমার আদিদাতা আমল থেকে আমি চিন্তা করলাম যে শাসিত সরকার এখন বর্তমান মথা সরকার, তাই এখানে আমি চিন্তা ভাবনা করে এখানে সামিল হলে খুবই ভালো হবে মনে করে আমি আজকে এখানে সামিল হলাম।